Ngut. Ngut. Wéh, Ngut. Béh, aruh. Kéné suba cai dadi generasi gagal total adané, Ngut. Ngudiang gagal total aso joman icang, Man? Jeg pragat cai setiap hari, bahkan setiap detik, Ngut. Jeg pragat bengong lonto, cara kebo mabalih gong. Apa sujatiné bengongan cai, Ngut? Yan telah pragat bengongan cai, lama-lama mé cai bisa bakal mati ngadeg ulian amah bengong. Tawang ci, Ngut? Apa, Man? Manusa-manusané ané ada di dunia-dunia ané super-super maju-maju to, Ngut. Man? Cara Amerika kéto misalnya, cara Cina kéto misalnya, cara Jerman misalnya. Maksud Mané? Jam-jam segini, anak suba berpikir keras, ia memeras otak di tengah akuarium, tawang ci, Ngut? Nih, apa pikir manusa ditu di akuarium, Man? Si bisa mati bengkang bek-bekan ngamah yéh, tur beku ulian kedinginan. Apa alih ditu? Bah, né suba cai jelema saja-saja kuper, jelema katrok, otak cainé saja jongkok. Ento apa, Ngut? Anak ané dueg-dueg untuk menciptakan penemuan-penemuan terbarunya ento, Ngut. Béh. Bungut Nyoman duén ririh madidih ngené akuarium. Men apa adan to, Ngut? Laboratorium. Oh, to suba maksud wang, Ngut. Masalahné, otak wané bes terlalu cerdas, Ngut. Kanti sing mampu bungut wané mengimbangi, makané téh bisa selimputan kanti bunguté ngorahang. Oké, to penyebabné, Man? Ya jelas lah, Ngut. Man? Anaké di gumi ané maju-maju ento, Ngut. Ia berpikir selalu dengan keras, bahkan sekeras-kerasnya, Ngut. Éngkén carané apang ngidang menciptakan sesuatu ané baru, tur bermanfaat dengan cepat dan tepat. Sing cara cai pakakéné. Éngkén? Jeg pragat setiap hari, jeg pragat bengong lonto, jeg bengong lonto. Cai pragat mangayal anyang tiang anugerah Tuhan ané ulung maglebug uli langité, tapi cai lengit tur males. Ngudiang males aso Nyoman cang, Man? Jangankan cai berbuat, Ngut. Hah? Berpikir duén cara hali-haliné ento cai suba sing mampu tur ngekoh. Né suba cai idup cainé tidak bermanfaat, hanya menghabiskan tempat. Man, masalah icang né kan beda, Man, ngajak masalah orang-orang ané super-super maju ton, Man. Kalau masalah icang né, Man, alihin solusi lantas di laboratorium, kan sing mungkin, Man, jawaban pas, Man. Seperti jauh panggang daripada api, Man. Kan jelas sing nyak matang dadiné, Man. Memangné masalah cai ento masalah apa sujatiné tetenan to, Ngut? Sejujur-jujurnya icang ngomong, Man, né masalah hati, Man. Wih, mimih, masalah hati, Ngut. Memangnya cai ngeraksa sakit leper, Ngut? Beneh awak cainé berag akig, semun cainé sebuh herem tur layu dus-dus. Buin misi basang cainé kembung nyantung. Bah, yan urus-urusan penyakit, santai duén cai, Ngut. Ento suba diteliti oleh para ahli-ahli, nak mula ento bidangné, Ngut. Jeg tenang duén cai, Ngut. Jangan sampai cai bingung-bingung. Cara slogané, Éngkén? Jeg serahkan duén pada ahlinya, pasti masalah terselesaikan. Kadén kéto. Oh, mara icang raosang masalah hati, Nyoman jeg sakit leper, aso Nyoman icang. Man? Masalah perasaan atin icang, Man, jeg sakit leper. Mih, masalah perasaan ati, Ngut. Hah? Oh, yan masalah perasaan ati, Ngut, jeg tenang duén masih cai, Ngut, da ruwet, da ribet. Yan urus-urus ento terus terang, Ngut, wané jeg mula ahliné, Ngut, seahli-ahliné, Ngut. Masa kéto, Man? Oh, da ci buin masak-masak, Ngut. Tapi apang beneh masih diagnosané, men duduk permasalahané, wirawatné, riwayatné, éngkén malu teton to, Ngut? Tuh, icang sing ngerti, Man. Tapi resekat icang, Man, singgah ditu di warung janda muda Luh Sumarni ento. Tuh apa, Man? Dagang tipat cantok di tanggun désa ento, Man. Atin icang aja kebiat-kebiut tur nerawang ruung sing karuan-karuan, Man. Basang icang aja kesaru antara betek ajak seduk, ah. Janda muda. Heeh. Luh Sumarni. Mana? Dagang ané bangkiangné cenik to, Ngut. Ya iyalah, Man. Ané jitné padat kenyir to, Ngut. Pas, Man, pas, Man. Dobén robah, Man. Ané bibihné sensual tur pipiné sujén ento, Ngut. Jak 100%, Man. Betul, Man. Ané celing bening cara artis Darcin to, Ngut. Heeh. Mimih. Mimih kénkén, Man? Nénén malu, Ngut. Sing cai jatuh cinta nyén buin, Ngut? Icang sing ngerti, Man. Pokokné atin icang jeg sing karuan tek, Man. Bah, bahaya besar né yan kakéné unduké, Ngut. Ngudiang kéto? Yan kanti cai jatuh cinta buin, Ngut, apa buin ngajak janda mudané ento? Mih, jeg ngeri, sengeri-ngeri, Ngut, sengeri-ngeri. Jeg bisa-bisa terjadi gempa 7,5 skala Richter di rumah cainé nyén, Ngut. Ngudiang bisa kéto, Man? Somah cainé ané bungutné menceng tur memlé ento, Ngut. Jeg pasti naik pitam tur mupuk brontak cara gajah Sumatera ngamuk. Wah, jelas suba cuci tangan sing bareng-bareng tanggung jawab punya deton, Ngut. Tapi yan wah, Ngut, sungguh beda sajané nyén, Ngut. Beda to éngkén? Jeg malah merasa maguna ja asané wah ngelah somah i nonik jumah. Maksud Mané maguna éngkén to, Man? Yan nuju iraga ngelah masalah kéto misalnya, Ngut, sakit kepala misalnya, jeg jelas suba ada somah jumah orinin mijit-mijitin, kan maguna pesan artiné iraga ngelah somah ento. Jelas suba iraga sing buin paling ngalih tukang pijit petungut. Pengeluaran uang saku keluarga pasti bisa dikurangi. Men, dugas Nyoman setondén ngelah somah, men nyén biasané mijit kemala Nyomané? Anu, Ngut, setondén ngelah somah, wah taén sing sakit kepala. Oh, Man. Oh, jani sekat ngelah somah jeg sawai puluné kebut-kebut nagih meledak duén ci. Dadi bisa kéto? Jeg magenep barang cicilin, Ngut. Sing jeg sawai polon wah pengeng lempuyangan uyang-uyangan mikiran pipis. Pokokné pipis sid wah to secara kereta cepat ané bermasalah teton to, Ngut. Apa, Man? Wus. Jeg kuos dus-dus, cara andus kija kadén wus. Yén somah Nyoman ento, Man, asané dadian buin bedik yén sain ngajak somah ica jumah, Man? Nguda dadian orang cai, Ngut? Masalahné, Man, yén somah ica, Man, yén ia nagih apa ja, Man, sing ica ngidang isinin lamun kenehné. Oh. Mih, Man, jeg telah barang-barang icang jumah dek-dek riak dadi korban, Man. Maksudné? Pelih bedik, Man, piring bisa terbang. Sepanan bedik, Man, cawan masabatan. Dek kéngkéné panci mapantingan. Jeg telah barang-barang icang jumah, Man, jeg dek-dek riak dadi korban amuk pelampiasan marah somah ca jumah, Man. Ih, sungguh ngeri nasib cainé teton to, Ngut. Men somah cainé dugas bajang, taén Man latihan silat pidan bareng, Ngut. Dadi ringan tangan ja ya. Icang sing ngerti, Man. Aduh, yan kéto wajar asané cai buin jatuh cinta né, Ngut. Masa jatuh cinta icang né, Man? Nénén malu, Ngut. Coba waé periksa detak jantung cainé, Ngut. Éngkén, Man? Bah, melénan pesan detak jantung cainé, Ngut. Melénan éngkén maksud Mané, Man? Biasané yan orang jatuh cinta, wah jeg apal tekén detak jantungné. Tapi detak jantung cainé berbeda jelas né, Ngut. Berbeda jelas kéngkén né, Man? Nyoman nakut-nakut icang duén. Lén suba perasaan atin icang jelék. Jani buin raos Nyoman detak jantung icang melénan. Bisa-bisa, mé buung icang mati ngadeg ulian bengong. Tapi tulus icang bisa mati kekeh ulian ketakutan. Nénén malu, Ngut. Selain cai ketemu ngajak janda muda Luh Surmarni ento, men cai maan ada ketemu ngajak anak lénan buin, Ngut? Asan-asané sing ada, Man, buin cang ketemu ngajak anak lénan, Man. Nah, coba inget-ingetang malu mongin, Ngut. Coba, nah, coba. Tapi yan inget-inget icang, atah makere icang mabelanja ke warung jandane tu, Man. Ada anak mulih ke umah icang, Man. Maksud caine tukang kredit itu, Ngut? Ao, Man. Apa alih ia mulih umah caine, Ngut? Biasalah, Man, ngepung nagih cicilan. Masalahne icang suba nunggak apang lima, Man. Bah, pantes ne, Ngut. Pantes engken ne, Man? Jeg semakin jejak jatin icang, Man. Mara waman jawab ne, Ngut. Maksud Mane? Detak jantung cai keketo ento, ento bukan detak jantung jatuh cinta, Ngut. Men detak jantung engken to, Man? Ento madan detak jantung jatuh tempo. Jatuh tempo? Oh. Dadi tawang Man, Man? Ya jelas tawang lah, Ngut. Yan detak jantung jatuh cinta, detakne kene, deg deg dot, deg deg dot, deg deg dot. Pokokne dot ne tu keras, Ngut. Tu jatuh cinta artin to tontu. Oh, keto. Men yan detak jantung jatuh tempo? Deg dot, deg dot, deg dot, deg dot. Pokokne agak cepat detakne tu, Ngut. Tur degne agak keras. Wireh basang gedeg maulet dagingnya pipis. Oh, keto, Man. Ao, Ngut. Men solusine engken jani, Man, apang nyak stabil detak jantung icang tur kredit icang apang idang lunas? Nah, yan masalah ento ja takon ci ken wa, Ngut. Aduh, wa jeg sori beribu ribu sori ken cai, Ngut. Yan masalah ento terus terang wane bukan ahline, Ngut. Dadi keto? Masalahne, wa patuh masih, Ngut, cara pinang dibelah dua jak cai. Maksud Mane? Patuh polone kredit, hidupnya merasa terimpit dan terjepit, atine sakit, wireh setiap hari kepung kredit. Men denyut jantung Nyomane engken, Man? Ya senasib lah, Ngut. Patuh masih detak jantung jatuh tempo.